Krehká láska im dala nezlomnú nádej, vďaka ktorej dokázali prežiť. Zdálo sa mi o tobie. V čase strachu, zúfalstva a smrti sa stal zázrak. Oni našli jeden druhého. To nejhezčí, co může člověk udělat, je zachránit někomu život. Klemán Stiely a Jiří Mádl. Jsi silný, musíš být nejsilnější. Jenom s tebou. V skutočnom príbehu lásky, ktorá je silnejšia než smrť. Colette.